Goal de objective nan plan en saut me Land Resource Development pahn song en nantihong en wia kahlemeng ong wehi. A ih me kumwail kin tapiadahr de kasalehda sang pahr samwalahro. Eri, kahrehda kumwail ketin uhdi, a kumwail ketin kahkala mwowe, oh kumwail ketin kakehlaka samwail doadoahk. Pwe e wiahier pil sansal me kak en pil wiawi nan ehu pwihn akan. A ih me, ih me board en sahpw oh Land Resource Development, samwail doadoahk wet, se inenen iang perenki pwehki se kak idih doadoahk wet nan wehi en kak wia kilelen example mwahu ong ehu pousapw akan de ehu pwihn akan en kak kin idawehn. Nan pahr 2016, mwahnakapw pwulopwul men patohdo ni tungoal ohpis, ni patohwan wiewia pwukoahn Global Environment Facility GEF Small Grants Program. Oh iei ih me sapwellimamwail President en Lomwei, President en EDA, pwarodo ni ohpis oh se tuhpene oh peki sawas me kamehlele iang tapiada sapwellimamwail doadoahk me sansal kumwail ketin kapware pahr teio, kapwarehier pahr wet. Oh iei tuhwong mwahnakapwo ansouo e pil pwulopwul pwe sounpar 4, pahn 4 samwalahro. Rahnwet I inenen perenki dahme kumwail soumas akan koaros patohwan perenkihda mehlel sapwellimamwail doadoahk, kumwail ketin kahkasang nan ansouo, iei tuhwong mwahnakapwo, oh leledo rahnwet, uhdahn e sansal, sansal mehlel wehin Madolenihmw, wehin Pohnpei, dahme kumwail ketin wia wasa. Pil ni ansouohte, se patohwan patehng mwahnakapw Sokehs, Sounpadaunaure, nan pwukoa me I patohwan tungoalenki ansou kiset, doadoahk USAID Climate Ready. Se patohwanda kisin sawas pil patehng mwahnakapwo, President oh iang nahnaleniada sapwellimamwail pekipek me patohlahng New Zealand. Oh I kamehlele me pil wen tehteh me pil patohdo rahnwet. I men kapinga Sounpadaunaure rahnwet pwehki se patohwan contracti nan pwukoa ieu en kak iang sewese community kan oh iang pekihda sapwellimarail tehtehn doadoahk kan. Eri, se pahn pil nannantihong doula mwowe sewese wasa teikan me pil men iang alasang de kahlemengih sapwellimamwail doadoahk kesempwal me kumwail ketin wia wasa. Kapinga President en Animal Development Association, oh kumwail koarusie rahnwet. I patohwan men tungoalenki ansou mwahu oh wia tungoal kaping ong Speaker oh Weliada Denias. Pwe I pil kamehlele me ira pil ketin kakehlaka doadoahk wet nan lohdi. Ni ara pil pein sapengkihda tehteh me pil sawas. Mwein e tikitik, ahpw I mwahngih ni ansou me kitail kin own mehkot, irail me liki kan kin perenki pil sawas. Eri, I kamehlele me sansal mwahu me kitail wehin Madolenihmw, me kitail tungoal tehteh, de sapwellimatail tehteh nan kopwon ohpis, me tikitik. Ahpw dahme kumwail ketin wia, I peki kumwail pil kakehlaka, pwehki e pahn pil kamengeiong organization wet en kak patohdo peki sawas, pwe kak kalaud sang wasa kan. A wiawi, eri ma ketila mwohmw, ma patohwan sawasawas pwe met pahn wia kilel sansal mwahu me ohpis oh pwihn wet pein men wiewia doadoahk wet ni amwail pahn patohwan wasa kan me pahn anahne sewese kumwail. Kamehlele me kumwail miniminpene, me lehda, mengei kumwail en kak patohdo sawas. Ma irail donor kan pil kilang soahng pwukat, a irail perenki me sewese, mehmen pein sewese pein irail. A ih me sansal mwahu rahnwet, me kumwail ketimpene oh kapwara, kalinganahki wehi, oh wiahier kahlemeng mwahu nan wehi Madolenihmw. Patohwan ekis wadek, samwail wahn doadoahk, samwail padiada sounpar 4 malahro. Oh I patohwan inenen perenki oh kapingki ni ei patohwan, ni amwail tepda doadoahk wet leledo rahnwet. Samwail mwohn piluhd kan, kumwail ketin patohdier, uht pahkid samwa. Mahi kan me patohdi kapw, mahi isipdi samwa. Poaden lih de lih kapw, doadoahk riekid samwa. Me pid sawa de mwahn, konehng kid. Oh sansal mwahu sohte pahn anahne pil patohwan kehp pwe kid elepen kehp sansal mwohn irail. Ahpw konehng paun riekid kumwail ketin apwalihdi de patohdi nan pwihn wet, pwehn wia mehn karoson, kamwahu, oh keirdahn EPA me kamehlele kousapw kan koaros me utuhtkene nan organization wet. Eri, uhdahn kaping komwi kumwail koaros rahnwet. Ni ahi patohwan wia chairman en Land Resource Development, iang papah luhk oh ohpis, sapwellimamwail kilel me kumwail kapwarehda. Wia mehkot me pein luhk oh piht kan me papah kumwail, se kak idihdi soangen pweida duwe met, wia kilel sansal mwahu me se kak en pil nantihong kalaudehla nan at tungoal papah pwukoa nan wehin Madolenihmw. Oh iei met me ohpis nan doadoahk, pilahn en doadoahk kapw, pahn me luhk pahn mwein anahne reorganize ekis sapwellime koasoandi doadoahk nan ohpis. Pwehn kak mie aramas emen de pwukoa doadoahk ieu nan ohpis, me kak uhdahn 100% focus-ong soangen mwekid en keirda pwukat pwe kaidehn en pweida nan EPA, en pweida nan lohpwuti koaros me kak nan wehin Madolenihmw. Ni ahi wia sapwellimamwail chairman en Land Resource Development, pahn patohwan wia uwen ei kak nan ansoun pwukoa me I pahn patohwan tungoalenki, pwe dahme kumwail ketin kasalehda rahnwet en kak ikiparpeseng luhwen kak koaros nan wehin Madolenihmw. Oh piht kan me pwukoa, sen pil nantihong iang ropehng sawas pwukat, ahpw sapwellimamwail lesson learned me wiawi sangehr sounpar 4 patohla, uhdahn wia mehkot me piht pwukat kak doadoahngki oh kak idih pwe ehuehu pwihn kan nan wehin Madolenihmw en patohwan iang alasang. I pil men kaimwisekla oh wia ei kaping ong Senator, atail tungoal weliepe, samatail weliepe nan Congress, iei Honorable Dion Ngute. Pwe I pil patohwan me weliepatail menet, e sohte maskun, e pil patohwan wehwehki dahme kumwail ketin wiewia oh kamehlele me sawaspwung kumwail, pil inenen sansal. Eri sawas pwukat koaros, kumwail ketin kasalehda the best example, kumwail sohte ketin kelehpwki, ahpw kumwail rohpene wasahn sawas kan koaros me sang weliepatail kan, sang wasahn sawas akan sang maskun, pwehn kak kapwaiada sapwellimamwail ouraman wet. Oh I patohwan me pwulopwul kan pil iang patehng sapwellimamwail seri kan pwe mie essay contest me kumwail pahn ketin reward rahnwet sang nan sukuhl me Deacon Arthur. Oh mwein wadepen contribution wet sang irail me pwulopwul kan, seri kan, e wiahier pil awareness mwahu ong irail seri kan nan sukuhl, irail en iang involve nan soangen mwomwen doadoahk kesempwal. Tohn ahl akan mie kin patohwan patopato rahn kaunop akan nan erein sounpar pahieu de siluh. Sapwellimamwail epwinial kan nan wehi Madolenihmw, ohpis en wehi sohte anahne en pwunodki pwe kumwail ketin pein kamwakamwakele wasa. Kiht pwihn keriau, se me dipwidipw sansal nan pwihn keieu, kumwail kasalehdahr kilel sansal mwahu ong me kin mwakelekel nan community. Eri, kapinga soangen doadoahk rahnwet, oh I men patohwan challenge, oh peki, kumwail dehr ketin uhdi soulik, iang omw soungen koaros, nan pwihn wet oh pelien kalakan. Dahme kumwail ketin kaukaweid, pwe irail me pwulopwul kan me re soun lompwaiada, irail en wia doadoahk. Kumwail kaweid, pwe ita, kaiahn sounpar siluh de pahieu kapwaiada. Men iang peki rehmwail, kumwail ketin kakehlail irail, re pahn wia doadoahk, papah kumwail, pwe mepwukat koaros en kak pil kehlail. Ih met me I kak patohwan iang patohwan rahnwet, oh sakarkihda, oh mwein keimwseklahn. Nan Deuteronomy 28, iretikitik 1, "The Lord will open the heavens, the storehouses of his bounty, to send rain on your land in the season, to bless all the work of your hands. You will lead many nations, but you will borrow from none." Kesempwal ire wet pwe, irail, ma Kauno pahn ketin kapaiada samwail doadoahk kan koaros, oh e pahn katingih wahn amwail doadoahk, oh sansal iet wahnsahpw kat sansal. Oh pein ih pahn ketin kadarodo koato ni ansou kan me konehng, pwe en kak kapwaiada amwail doadoahk. Oh kumwail sohte pahn pekipeki sawas de mehn karason sang ekei aramas de ekei wehi. Food security wia mehkot lap nan kohl en sapwellimatail government lap en FSM. Project lap akan me pid food security pil wiewia. Samwail example me kumwail kasalehda, e contribute definitely ong kohl kan me atail wehi lap nan FSM, Pohnpei State, pil tungoalenki pwehn kak kapwaiada. Eri, mahsen en Kauno wet me nohn kang oh kesempwal. Keimwseklahn, Deuteronomy 8, iretikitik 10. When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land and he has given you. Mepwukat koaros kumwail kapingkihong Kauno. Kumwail kapingkihong Kauno samwail doadoahk pwukat. Pwe ih me Kauno me ketin kapwarada wahnsahpw pwukat me kumwail ketin. Kumwail ketin padokedi, ahpw Kauno ketin kapwarada oh kapwaiada samwail doadoahk. Ih me kitail katikipene rahnwet oh kitail kasarawi lingan oh pweidahn doadoahk wet me kumwail kasalehda. Kaidehn ong pein kumwail, ong wehin Madolenihmw unsek, ong pwihn kan koaros nan wehin Madolenihmw, ong kousapw kan koaros, pil ong wehin Pohnpei, pil ong wehin FSM. Kapinga samwail doadoahk, karalah, kalahngan. Kalahngan en komwi, Kihno Patros. Kitail pil ehu mahk ketikihong ohl menet ehu lokolokol. Ni ansou wet I pil men kitail en kasamwo Commissioner V6H, Mister Sam, komw iang soandi. Luh, komw. Kalahngan, komw douluhl dahme ma. Luhwen. Kalahngan. Ohl en sounpwong. Nan samatail program, kitail pahn ketilahng nan special remark, de sakarada tohrohr ieu, me pahn sang Honorable Sheldon G. Ned, Chairman en Madolenihmw Delegation nan Pohnpei State Legislature. Kitail pil ketikihong mahs ohl lokolok. President, EPA officer kan. I pahn patohwan patehng kaweid lap me sansalehr. Oh ei tungoal kisiniei malaulau, pwehki I patohwan me take out kan tohto. A I de sohte iang pwekpwek. I pahn kapwaiada roson program. Keieu, ei tungoal sakarpese kei pwehn inenleng pahn kupwuren Ngehn Lap, Kauno Koht. Kaipeni lap ong sapwellime waun sarawi en ansou kiset me pahn pil patohdi nan pwuhk, pwe dihn mwuhr kan en pil kataman. Pwehki wehi ei tungoal sakaren kei pwehn pahn kupwuren Kalipis Pak. Pwehki pwihn ei tungoal sakarada en wahu pahn kupwuren Kauno en pwihn me iei luhk en lengso me sohte pahn sakar. Wauneki soulikin malowe, ienge soumas akan, pelien dal akan. Ei tungoal sakaren wahu ong rangen tihnen ni sahpw akan. Pwehki doadoahk poadopoado kei, pepous kei met. Wauneki menen kadahl lapalap, Speaker, I pil men kapatahieng ei tungoal wahu sounpwong lapalap. Pwehn ei tungoal wahu en kak doke government en wehin Madolenihmw me unsek. Ei tungoal wauneki wahnpoaron Harrison Share me wia keynote speaker. Ihte menen kadahl mahsanih patohwan ie. Aia. Lahpen maisang kitail wahnpoaron. Wauneki luhk en nen, 10,000 luhk, I kawehwe ni Pohnpei. Luhk en nen, 10,000 luhk, wohlo luhk ieu. Deacon, Commissioner, oh ei tungoal wahu ong koaros me dehr. Oh ei tungoal wahu tohrohr ong kitail me tikitik kan me patohwan kapwurehng ansou kiset. Kalahngan en luhk me doke weliepen wehin Madolenihmw nan pwihn en kou kosonned keduwepek. Sounpwong et me irail kin, kitail mwahngih me iei sounpwong en Nopempe. Irail mehn wai kan soangen men kati, kesempwalki oh katohrehla sounpwong wet en wia sounpwong en kape. Kiht dipwilohng kan kin kahdaneki Thanksgiving month. A irail ipwipwen dipwilohng kan soahng menen kadarape. Uhd katohrehla keimwseklahn Niepeng en wihk en Nopempe pwehn wia Thanksgiving Day, de rahn en kaping. Wehwehki me kaping ong Ngehn-lap Kauno Koht, pwehki kaipaipen sapwellime roson, kapai oh kalahngan, limpoak oh mahk lapalap, en kin wia poatopoat ansou koaros, wasa koaros, oh ni mehkoaros. Rahnwet kitail pil pwurehng ketpene oh kapingki kapaien Ngehn-lap ong pwihn keieu, tohn pwihn keieu, Paliamar, me iei reken pwel oh reken leng. Kalahngan en dahme pweida. I pil men iang patehng keynote speaker oh kapingkihong leadership en pwihn keieu en wehin Madolenihmw. Pwehki iren kaweid oh kahlemengih mwahu me tepdahr, oh I men patohwan kamehlelehiong kumwail me doadoahk mwahu wet, mehn kahlemengih mwahu wet, pahn kipe nan wehin Madolenihmw, sohte pahn sang ni imwin pahr wet, pahr kohkohdo kupwurmahk, 2020. Eri pouspen doadoahk me tepier pwihn keieu, a pahn tepda pwihn keriau, pahn apwalipen sukuhl en Owa, pwe kitail en pil kapatahiong oh kasukuhlihki me pwulopwul kan kesempwal en apwalih, kanaiehng, kakairada oh papaiki sapwellimen Kauno kapingiping kan. 10,000 luhk pahn kawehwe ni Pohnpei, dahme I pahn patohwan wai, pwehki I kin toantoal, ahpw I kadek lokaiahn wai sang luhk en nen me pwetepwet. God given make the best economic and God given natural resources. Komw kawehwe ni Pohnpei. Pahn ih mwomwen sapwellimen Kauno kapingiping kan, kitail en make the best use of it. Keynote speaker sair food security. Food security e wialahr ire kesempwal ehu me pwehki climate change. Eri kitail sohte kak en kupwukupwure me food security e sohte kesempwal. Nan loulou en Deacon, e sakarkihda ong Kauno me food security ih ehu ire keieu kesempwal nan sampah rahn pwukat. Eri kalahngan en pwihn keieu, pwehki kumwail langahda wenihmw ehu ong wehin Madolenihmw oh wehin Pohnpei, me kitail en kesempwalki pwekada oh utungada kesempwal en food security. Kaping, I men kitail en taman oh kapingehng pali pwukat, pwehki arail ehuong kitail, miniminiong kitail, ih me kapwaiada dahme kitail wie kapkapingki oh sohsohpai rahnwet. Keieu ong small grant program me Simpson Abraham. E dehr small, ahpw dahme re wiahda, lapidinge. Wehwehki ma kitail pahn wekidala ahdo small, a kitail uhd wiliankihdi big. Eri, big grant program, kumwail kalelehki Simpson. Me solahr small grant program, sang Lipidi keieu, big grant program. New Zealand funding source, iren sawas akan me ngeder en maing ko. Ahpw re sohte pahn kak en patpatohwandahte sawas en mwohni pwukat. Pahn mie proposal kei me pahn wiawihkihda, ih me keynote speaker kasalehda. A ih me luhk en nen pahn pil sewesehkin kitail. Pwe ngehi oh Sounmasen Kinakam, se soangen pil mahlenih me kei. Ahpw sohte kak pweida. Ia duwen kiht wehin Pohnpei ahpw soangen pahn ntingih ntingin wai. Eri ih me ohlo, kitail kanaiehng ohl en wai o, en ntingih ntingin wai ong irail mehn wai ko, pwe ren kak en. Ahpw ihte me kin kadarehng proposal ka irail me pwetepwet ko, pwe ren kak mwahuki sawas pwehki ohl me kin ntingih pil pwetepwet. Ong New Zealand grant, I pil men wiliankitaildi oh pil pohnese kapingehng wiliepatail nan Congress, weliepen Madolenihmw Kitty, iei luhk en nen en wehin U. Pwehki luhk pei lapalap en Madolenihmw, irail men en kadarape kihsang mware. Ih mware keriaun kepina, re ale kihsang oh kisakis kihla mehn likin, ong likin mehn Madolenihmw. Eri government, wehin Madolenihmw ekis mwahu. Kaselel mwahu. Eri, se sohte men luhk, luhk werihki dion, sewelin saunahla. Pwehki mie mware me laud. Se wie kolokolete mwaren uhwo, luhkin nen. Pwe mwaro pil kohda ni ansou me keriau tepil. Eri ih me kitail en pil kapinga, pil kapingohte, I men President oh iangahki officer kan oh tohn pwihn keieu en mwahngih patohwan me pekipek ieu wiahda ni pwungen pwong, kadaralahng wiliepatail nan Congress, wehin Madolenihmw oh wehin Kiti Ruk, pwe irail special session wehin Ruk, wihk et oh wihk kohkohdo. Kisakis mehn patopato en tala nen. Met me wehwehki kisakis en pahr ko, e kamanalahr kupwurma. E kamanalahr tala nen, pwehn wia kisakis ong soangen mwomwen kasal dipwisou wet, pahr kohkohdo, me sohte pahn tala 100, sohte pahn tala 75, sohte pahn tala 50. Mwein pahn price keieu, mwein kak en tala 2,000, 1,000. Met me kahrehda kitail sokala mwowe, kalaudehla atail iang utungada soangen mwomwen program duwehte met. Ong President en PTA, kalahngan en komwi oh iangahki kan, oh dene I en kapinga legislature. This is the one kapinga. Eri pahn patohwan sohte kapinga legislature. Ih mwo keynote speaker ahpwtehn ruwesei me dene I sohte ese Pwuhk Sarawi. I men kasalehiong me I pil ese Pwuhk Sarawi, ngehi oh dih. Nan mwekid kesempwal me kitail wiewia ansou wet, pweida koaros, kitail kapingkihong Kauno pwe ih me ketin. Lepin padahk audepen akan, irelaud 16, iretikitik 3, e kitihtihki, likihong Kauno, mweidehng Kauno pilahn koaros, a pahn pweida. Ia, I ese Pwuhk Sarawi. Okay, pil pahn doulahsang. Pwe saik kitail. Melkahka kan, Pisalem 119, iretikitik 105. E ketihtihki, Kauno silangih en kaweid atail doadoahk kohkohwei mwowe seiloak, pwe soahng koaros en kak en pweida. Ia, I ese Pwuhk Sarawi. Eri, I tungoal sakarada oh kalahngan en komwi. Kalahngan en Chairman en Delegation en Madolenihmw nan Legislature. Ansou kiset, kitail pahn ketieng nan kohdahn kisakis kan, oh me pahn tapiada sapwellimatail kohdahn kisakis en rahnwet, iei kisakis en siain nting de essay contest me wiawi ESTM Elementary School. Oh pwehn kak sansal siain essay writing wet, pidada sapwellimatail oaralap me kitail ketikipene rahnwet. Eri I men patohwan lukehiong principal en ESTM School en kak patohdahdo sewese ie powehdi. Kitail pil pahn lokolok kaweid me sang rehn SAO. Kalahngan SAO. Kamehlele me mwein keieun prize en essay contest pahr kohkohdo pahn tala 1,000. I men patohwan lukehiong Meningkeder Lapalap ong kohdahn kisakis wet. Pwehn kak sansalehng ketido wet unsek, me essay contest wet wiawi last week, oh irail sounpadahk kan en ESTM School patohwan irail dawih essay kan me wiawihda sang irail pwihn kawaluh kan, oh me siluh me pilipilda pwe mwerekis koaros kaselehlie, me siluh wet me mwerekis sikila. Eri nin duwen irekdi me mie, Kesiluhn kisakis pahn patohlahng peinakapw men, me iei tungoal ahr Reina James. Oh I men patohwan lukehiong peneinei Reina James, de ma peinakapwo patoh met, en patohda oh patohwan eh tungoal certificate oh kitail lopwolopwki. Kisakis wet mihmi uwen tala 50, komw kak patohla Ace Office Supplies, oh pwehki Krismas I patohwan pekihda rehrail me e sohte pahn patohte ni kepwehn sukuhl, ahpw lel sinsak de mehn ketinai. Kitail pil pahn lopwolopwki tohn sukuhl menet. Keriau kisakis pahn patohlahng peinakapw men me iei Mialu Jean Makaya. Kitail ketikihong me soumak pwehki kaweid mwahu oh kaselehlie. Kisakis keieu patohlahng peinakapw men iei Miss Jemira Solomon. Ma peinakapwo sohte patoh me, weliepe. Kitail pil lopwolopwki Miss Jemira Solomon. Nempe ehu, tala ehu. Kalahngan luhk. Ansou wet I men patohwan lukehiong Romeir mwowe, pwehki Romeir me pahn patohwanda sapwellimatail kisakis en kehp. Kitail lopwolopwki mahs Romeir. Ni ansou me Romeir, pwehki Romeir iang pahn kaukaunop kisakis kan pohn tepel, a I men tungoal en ansou mwahu kiset oh wiliandi pwihn oh pohnese pwihn kan me kahrehda sapwellimatail ketieng rahnwet en kak pweida. Eri, I men patohwan wiliandi pwihn organizing committee oh pohnese oh wia tungoal kaping pahn kupwuren soumas akan oh peliandala kan en pwihn keieu unsek pwehki utuht. Men pekihda atail lopwolopwki pwihn. Pil ni ansowohte I pil men pohnese government en wehin Madolenihmw, me meninkeder oh speaker oh soukohp lapalap ketin de patohwan tapwi. Kitail pil lopwolopwki. Pil men pohnese government en Pohnpei, ahpw mehlel weliepen Social Affairs, iei Mister Santos Abraham. I pil men kitail en pohnese oh kaping en doke weliepatail nan FSM Congress, me iei Senator Dion G. Ned. I pil men committee oh pwihn en pohnese oh kaping en doke Small Grants Program, mehlel kaweid sawas sang Mister Simpson Abraham. Kaping tohrohr pil doke government en New Zealand, e tehtehn me kitail saikinte kadingada mwohnio, ahpw samwarail kalahngan doke kitailehr oh patopato ni uwen tala 470 oh mie 41 ahpw solahr taman, kitail lopwolopwki irail. I pil men kitail en pohnese oh kaping en doke USAID Climate Ready Office, me Mister Patterson Shedd patohwan apwahpwalih. Kaping pil doke ohpis en P6AH, mehlel Commissioner Mister Peterson Sam, pwehki sapwellimatail program e pil kak en record rahnwet oh mwurin lakapw pali de soutik e pil patohieng nan YouTube, kitail lopwolopwki pahn. I pil men kitail en pohnese oh kapingkihong mwahnakapw de ohl menet me iei Mister Patrick Black pwehki sawas en technical assistance me kin patohwanohng kitail awa 24 koaros nan wihk ehu, rahn 365 nan pahro. Kalahngan. I men kaping en pil doke Chairman en Delegation en wehin Madolenihmw, Honorable Sheldon G. Ned, pwehki utuht oh sawas oh pil kaweid kan me komw kin sewesehki pwihn, ahpw mehlel wehin Madolenihmw, kitail pil lopwolopwki pahn. A ih met ni oaralap me I men tiengki ong kaping sang kiht organizing committee. Kamehlele me mwurin kisakis en kehp, pwehki speaker e pahn pil champion, a pahn pil wiliandi irail soumas akan oh pil wia sapwellimarail kaping tohrohr. Na, Romi pil mweidohng ien pakairkihda adakad pwehki mwein pil salohki kitail pil pokolkolpeseng wasaht rahnwet. Eri mwohn amwail pahn ketikihda patohwan sapwellimamwail kisakis, a kumwail pahn anahne en sain, sain de ntingihedi mwaramwail, oh kumwail sain pwehn sansal me mwohni pwukat doadoahk kisakis. Eri, kitail pahn ketieng nan kisakis en onohpwet, oh pwehn sansalehng lukodo kan, soangen kehp 10 me pwihn keieu mwadohngki pahr wet. Eri keieun kehp me ih kehmpen ieu, oh me paiamwahu, Kauno ketin kupwure, oh nan wehwe pil mweidehng en pweida pahr wet, kisakis keieu pahn patohlahng Kanikin Malowe. Kitail koaros lopwolopw. Oh I men patohwan lukehiong samatail keynote en sawaski mahs kehmpen ieu. Pwehki e rek rehmwi, komw pahn sawas. Mwail me champion kak wia suluh, kumwail de salo. Pwehki ansou, I pahn pil mwihn konehng kaukaun me ahd akan doula pwehki en kak mwadang. Ni pil soangen mwomwohte, kehmpen ieu me tungoalenkihdi keriau, iei pil mwahnakapwohte. Kanikin Malowe, pwurodo ntingihdi omw tungoal. Kesiluh ni kehmpen ieu, iei Danny Brown. Patohwan ia udahn e tungoal. Ei, kitail lopwolopwki mahs, Danny Brown. Danny, Danny. Mwein peneinei William Brown. I men patohwan lukehiong Commissioner en V6H en sawas oh ketikihda de patohwanda kisakis en kehp dolen wai. Nan pahr wet, kalahngan en Kauno doke Mister Amwoper Penias ong champion en kehp dolen wai. Kitail lopwolopwki mahs. Kisakis nempe riau pahn patohlahng Pilemen Mwahnakapw, me ih Nahmedoun Kinakapw, Darwelsin Amson. Kitail lopwolopwki mahs. Kesiluhn kisakis pahn patohlahng Souweli Sounahlam, de Atsin Emil, oh ih me paiamwahuki kisakis kesiluh. Souweli. Kitail pil pahn lopwolopwki Souweli. Soupwok men me pahn pil kihda kisakis. Sau komw sawas mahs ni kehpin nahn. Pahr wet me koledi kisakis en nempe ehu, kehpin nahmwo, iei sapwellimatail speaker en wehin Madolenihmw. Lepelewa, koaros lopwolopw. Oh pwe pil sansal, likamw kehpe pil point me siai wehi oh le. Ahpw pwehki e wia weliepen lipdik ieu, e pahn pil kak pwainda pwoaten mwurin siai. Keriau kisakis pahn patohlahng Lepin Madau Lipwutek, Larson. Larson Donre. Ma sohte, weliepe. Na, kitail lopwolopwki mahs, weliepe. Me koledi nempe siluh nan pahr wet ong Kepina Wihwitahta, iei Kanikin Malowe de Josper Penias. Kitail lopwolopwki mahs. Kalahngan Sahm. So, ketikihda mahk kisakis en kasampwel. Nan pahr wet, me paiamwahu kisakis nempe ehu ong kasampwel, iei Isowa de Mister Ronnie John. Kitail lopwolopwki mahs. Me Juman Samuel paun 75. Pwehki ansou I pil men pousehlahte pil kapehse me mwahnakapw menet, ih me pil koledi nempe riau ong kasampwel. Pil lopwolopwki mahs. Pil ni soangen mwomwohte ong kasampwel, me koledi nempe siluh pahr wet iei sapwellimatail weliepe nan menintie sapwellimatail Madolenihmw, me pil iang Speaker, Mister Weisner John. Komw ketikihda mahk sohte. Nan pahr wet, me paiamwahu kisakis en nempe ehu ong Kepin Samwara iei Larson Donre. Kitail lopwolopwki mahs. Oh me keriau nan pahr wet iei Amoper Penias. Oh me kesiluh nan pahr wet iei Sosper Penias. Kitail ape ih lepin wai ni tengada. Kesiluh. Na, kitail pahn ketilahng nan Kepin Enipei. Oh I men patohwan lukehiong Namadau Nore. Keieun kisakis en pahr wet pahn patohlahng Lepin Owa, Speaker wei Madolenihmw, kitail lopwolopw. Kepin Enipei. Kalahngan. Keriau kisakis pahn patohlahng Amoper Penias. Kesiluhn kisakis pil pahn patohlahng Lepin Owa. Doula en pei. Met ko pahn wilian, en mwahn, en pei. Kalahngan, Nahmado. Ansou kiset, kitail pahn ketieng nan kilimelipin kehpin kipa. Pahr wet me dakehla ong kilimelipin kehpin kipa oh alehdi kisakis nempe ehu iei Soumwedowen Aloka, Kiper Rosario. Nan kisakis en keriau oh kilimelipin kehpin kipa pahn patohlahng mwahnakapwo men iei Tomwohl Penias. Kesiluhn kisakis pahn patohlahng weliepe Sosper Penias. Tomwohl Penias. Ansou kiset kitail pahn ketilahng nan kehpin Namwuk pwetepwet. Me paiamwahu nempe ehu pahr wet iei Sosper Penias. Oh me keriau nan pahr wet iei Larson Tonre. Nan ih mwo nan list et kesiluh wet, peiket. Ei, eri kitail pahn ididi mahs met ong kohdahn kisakis kan oh ketieng nan second souwas. A mwohn atail pahn doulahng second souwas, I men kasamwo mahs irail riatail me lopidi kapahieu kan, kumwail ketlongodo, patohlongodo nan chambers, mie wasa kis kaunopadahr ong kumwail, oh pwihn wet me pahn pwukoahki palien kemweit. Nan Lapalap. Na, tohn EPA, kitail patohdiong ni takai pwehn sapwada pwe lapalap akan lukodo kan ma mie sapwellimarail program likin me, a kitail pahn wie kisakis keila, a ren kak ketido de patohda. EPA. Patohwan sapwellimatail program, I pahn lukehiong lopidi kapai ong kemwein. Entertainment. Hello. TJ, hello. Wow, wow, me tikitiko, me tikitiko. Thank you. Commissioner! Nahnkadin Noro Sokehs. Nahnkadin Noro Sokehs. Kalahngan mwar. Hold on. Hold on. Hold on. Come on. Come on. Are you okay? Second one. Ansou dipen karo, maing ko. Ai, patohwan salada. Kahrehda, kemwei, kei, kei, kei. Honorable Mayor. Na, met pak, kaimwisekala palien seken souwas, I pahn pekihda kitail ehupene oh karonge sakaradahn kaping me pahn sang irail soumas akan, oh me pahn wiliandi soumas akan iei Lepin Noah. Kalahngan en MC. Maing, I men pwurehng ie pwe I en kak patohieng nan ei tungoal sakarada en wia weliepehmen. Ni ei pahn weliandi Luken Lengso, soumaseng pwihn keieu kan, peliandala kan, weren kan, oh tohn pwihn keieu unsek, oh wia sapwellimatail atail tungoal sakarada en kaping ong irail kan me lukodo oh iang pato pahn kupwur rahnwet ong nan sapwellimatail kapakap en ansou kiset. E mwowe ei tungoal sakarada en keipweni oh kaping pahn kupwuren Masalapalap, Penihlap, Kauno Koht, pwehki roson me e ketikihong emenemen kitail, kitail kak ehupene pahn kupwur ansou kiset en kak kapwaiada sapwellimatail ehupene nin duwen koasoandi ehu me mieier. Ei tungoal wahu pahn kupwuren mehlel Sewiki Malowe, soumas akan, luhk, oh lukodo kan koaros me ket nan piripwil wet Malowe, de nan kousapw Malowe. I tungoal ahneki kaping nin duwen dahme sansalehr rahnwet, pweida kan me mie pahn kupwuren Kauno. Pwehki kitail koaros, kitail koaros kin kapingkihong Kauno soahng kan koaros, pwe sohte kitail, de kitail sohte kak apwalih soahng kan koaros. Ihte Kauno en kak kapwaiada oh apwalih soahng kan koaros me kitail kapkapingki rahnwet. Eri kalahngan en Kauno pwehki dahme pweida. Kaping ong irail akan, lukodo kan me sansal nan sapwellimatail wadawad en sawas kan me sawaskier ong sapwellimatail doadoahk en rahnwet de keriaun ni piokai me wiawi nan pwihn keieu rahnwet. Nin kapwalki Senator Ned kasalehda oh keynote speaker kasalehda kaping ong irail ako me I kak kamwerehki luhken nen, pwehki e kolokol nen, luhken nen, Dion, pwehki e kolokol nen. Kapwurehdo irail Aron, Aron nen, pwehki nen e kin pekidong kitail. Kitail pahn kapingkihong irail oh kapingkihong chairman en legislature keisek pak me re pahn patohdo ketieng rahnwet. Iei sahu nen. Me wehwehki pahn kohkohdo, kitail pahn kasik nen, nen, nen. Kalahngan en kupwuramwail pwehki dahme sansal, nin duwen me sansalada. Oh e kak sansalehng tohn pwihn keieu unsek. I pahn peki rehn irail soumas akan sen kak ketipene. Oh pwehki e sansal kaweid ko, en kak tehlapsang dahme mie. Eri I men pekihda rehn committee, kitail pahn ehuiong soumas akan oh koasoanehdi ma kak tepda nan kousapw. Me wehwehki nan kemedipwen kousapw ehu, kitail pahn koasoanehdi ma kehpsino re pahn wadohng. Kousapw keriau kokola lista, a kitail pwurpene wasaht pwehn kak sansal keirda me pahn mie. Rahnwet lapalahn keirda, ahpw ihte tohn pwihn keieu sohte nohk unsek rahnwet. Ahi kamehlele ma kitail pahn kohla nan kousapw, a pwurehng kapwurehdo, a pahn tohtohsang dahme mie. Oh a pahn itar uwen change me I kasaledahro. Nen, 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 nen. Kalahngan en kupwuren nen ko. Kumwail pahn, kitail pahn loulou, pwehn kak pweida pahn kohkohdo pahn mour pahn. Oh kalahngan en pwihn kamweit, amwail kohdo kamweit irail akan me luhs. A kin me nsenamwahu se wihne. Kalahngan pwihn koaros oh ere, tungoal sakarada. Kalahngan. Kalahngan en, kalahngan en Lepin Owa, Lepin Owa kalahngan pahn pwain pwihn kamweit. Kalahngan. Na, I pahn pekihda kitail en sakasap, meleilei, kitail en kak pousehla kohdahn kisakis en kehp. Na, I men patohwan lukehiong Nahni Lapalap en kak ketikihda kisakis ong Kilimanipin Pasampwe, ma I sohte pahn sapwungala, I wasa kitail lel ien kapwai. Maing ko, I pahn pekihda kitail en menlau ehupene. Meleilei sisang kan. Keieu kisakis ong Kilmehlel Pasapwehk pahn patohlahng Nahmedewen Malowe de Mister Amover Penias. Kitail lopwolopwki mahn. Keriau kisakis ong Kilmehlel Pasapwehk pahn patohlahng Larson Tonre. Kitail pil lopwolopwki mahn. Kesiluh kisakis patohlahng Kaningin Malowe, Yosper Penias. Kitail lopwolopwki mahn, mwahnakapw pwukat. Larson. Eben. Nan ansou kiset kitail pahn ketlahng nan kohdahn kisakis ong Kehp Sandelina. Keieu kisakis pahn patohlahng Sosper Penias. Kitail lopwolopwkihda mahn. Keriau kisakis pahn patohlahng Soweni Sounahnem de Alice Lemie. Kitail lopwolopwki mahn. Pwehki ansou I pahn pil sankihla oh pil kapehse me ohl menet me koledi nempe siluh, kitail pil lopwolopwki. Keriau de kesiluh. A ih met me kaimwisekala kisakis ong Kehp. I pahn pekihda kitail en ketieng nan kemweit, oh men ndei oh MC en kak iang tungoal kepinsek, atail ahpw sapahlpene keieu. Kalahngan. Test. Kapingkihda kitail en kupwur ehupene oh kamehlele pwe kitail en kak doulahng nan kohda kisakis en uht oh wahnsahpw teikan. Iasada. Kitail pahn tepkihda akadahn. Pwe sansalehng kupwur koaros me dakehla pahr wet ong uht akadahn, iei Larson Tonre oh paun 100, kitail lopwolopwki. Oh I pahn pekihda rehn Soulikin Malowe ma komw kak ketikihda. Oh pil soangen mwomwohte I sankihla mwahnakapw kitail patopato powe, ih me pil alehdi keriau kisakis. Paun 65. Paun 100 keieu, 65 keriau. Kesiluhn kisakis pahn patohlahng Kanikihn Malowe. Akadahn paun 45. Ngamw kanikihn amenin ko uht. Kalahngan Soulik. Nani, komw pil sawas mahs, ketiki kisakis. Ansou kiset kitail pahn ketilahng nan karat. Oh karat, paruwet me alehdi kisakis nempe ehu iei Mwahnakapwohte Larson Tonre. E pil mahsanih, kehlail nan nohs. Kitail pil lopwolopwki mahs. Me koledi nempe riau nan paruwet uhdahn, nempe riau uhdahn Mary e men pehdikihda. Eri pil kamwahu pwe ira perien ieu, me iei Lidiken oh Reis. Kitail pil lao lopwolopwki mahs, oh kisakis wet pahn patohlahng Reis, pwe I kamehlele me Lidiken pahn mahkki pwe I pil lao. Kapwa Lidiken, kitail wiahda wiepe mwurin met. Kamehlele me pahn kak kepwel. Kitail lopwolopwki mahs, mwarki. Kesiluh kisakis pahn patohlahng Crown en Malowe oh weliepe me pahn patohwan. Kitail lopwolopwki mahs. Crown en Malowe pil kehlail nan karat. Ansou kiset, kitail pahn ketilahng nan kisakis en Utin Menile. Oh me dakehla paruwet, iei Kaningin Malowe, Yosper Penias, Pauni 72, ekis tohtohto sang kehro. Kitail lopwolopwki mahs. Kitail kamwan. Rahnwet men kalahngan, kitail kalahngan kumwail. Oh me riau nan Utin Menile iei Pweipwei Malowe, de ei tungoal pwoud, ia kowe. Nempe riau. Mwail lao lopwolopwki mahs. Oh kesiluh nan Utin Menile pahn patohlahng Isowa Roni, kitail lopwolopwki mahs. Sohte me kak kalohk kisakis, uhdahn komw pahn pein. Kalahngan. Mwahte nan mehn uht, pwe uht uhdahn mwahu. Oh pwe sansal, kisakis en uht, keieu tala 50, keriau tala 30, kesiluh tala 20. Kalahngan. Lepin oh, komw uhd sawas mahs pwe sapwellime uhd tamao met. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan Utin Ruk. Oh me dakehla nan Utin Ruk paruwet iei Pweipwei Malowe. Paun 105. Me keriau nan Utin Ruk, dakehla oh kalowehdi wehin Ruk, iei Lepin Mitek. Komw ketilahng mwo. Oh, me kesiluh nan Ruk, iei Nahmadaun Kinakapw. Amen. Sohte me Ruk kan. Kitail pahn ketilahng nan, kitail lopwolopwki mahs Nahmadaun. Ih nan ketin. Kitail pahn ketilahng nan Taiwan. Oh me koledi nempe ehu paruwet iei Allenberg Helgenberger. Kitail lopwolopwki mahs. Kitail pil lopwulopwki mahs, Allen Burke, Kemkemperke. Me keriau nan pahr wet oh Taiwan, iei Lepeng Kinakau. Kitail ketikihong mahs Lepeng Kinakau. Ehu lepelepen lopwolopw. Sounpadao, komw kak keti, oh io, duwen. Oh me kesiluh nan pahr wet ong Taiwan, uhdahn e pahn lepin ehu ahpw nah pei wahdohte nah kaluhs. Nah pei mah lehdi. Kitail lopwolopwki mahs, weliepehr. Kitail pahn ketido utin wai, oh pwehn kak sansal me utin wai William Hybrid me kitail wadohng pahr wet, oh keieu kisakis pahn patohla Pohnpei Malewa. Paun 140. Keriau kisakis pahn patohla atail pahpa Sewelin Sounahno. Kitail lopwolopwki mahs Sewelin. Kitail pahn ketido nan uti rice, oh me keieu pahr wet duduwehte Pohnpei Malewa. Wendao. Oh pwehn sansal mie committee, kalahngan. Keriau pahn patohlahng Lepin Wichek, Lep Sokokita. Kitail pahn ketido nan Inasio, oh me dakehla pahr wet iei Allenberg Helgenberger. Allen. Me keriau nan pahr wet ong Inasio iei Nanawa Reren. Kitail lopwolopwki mahs. Oh me kesiluh nan pahr wet iei Sewelin Sounahno. Oh maing ko, nahsin uht, wehi keieu kesempwal, wehi Brazil. Me chairman me mwadangki wehi wet oh koledi nempe ehu, iei Lepin Noah. I men lukehiong Sounpadao Kinakau mwowe ma kak sawas. Kitail pahn ketieng nan mwangas. Nan ehu. Mehmen dakehla nan me wet uhdahn mwangas. Maing ko, kitail ketin lopwolopwki pahpa Sewelin Sounahno. Kalahngan, Sou, kalahngan. Me keriau nan pahr wet iei, aia, ei pwoud, Pohnpei Malewa. Oh me kesiluh mwangas iei kaniki malowe. Kitail pahn ketla nan Kiuri. Oh me koledi nan pehun pahr wet iei Isowa. Keieu reirei oh ahn. Oh me keriau nan pahr wet ong Kiuri iei Dihken. Lopwulopwki ma Dihken. Anahne kitail lopwulopwki ma Dihken. Oh me kesiluh nan pahr wet ong Kiuri iei Souwen en Sounahla. Kitail pil lopwulopwki ma Souwen. Sou komwi ahpw doula. Sohte, kitail pahn ketlahng nan Laman. Oh me keieu nan pahr wet iei Liemen en Malowe. Kitail lopwulopwki ma weliepen Liemen en Malowe. Oh me keriau nan pahr wet iei Mwarenki, principal en ESDM. Kitail lopwulopwki ma. Oh me kesiluh nan pahr wet iei Nahkedil en Kinaka, Mary Amson. Kitail lopwulopwki ma. Kitail pahn ketlahng nan karenin lopwolopw. Oh me keieu nan pahr wet, ngehi pahn awih pwe kesiluh Lamano, ih me pil keieu nan lopwolopw. Kitail lopwulopwki ma Laman. Oh me keieu nan pahr wet oh karenin lopwolopw pil duwehte Laman. Wia, Nahkedil. Oh pil keriau pil Laman. Wei, Nahkedil, komwi pil keriau. Kitail pil lopwolopwki ma. Oh me uhdahn pil paiamwahu oh kesiluh iei Isowa, Roni. Soh, medewe loal, komw sawas mahs powe wet. Kitail pahn ketieng nan sawahn India ansou. Iong se dohkma pwe inung kohkoh. Hei. Peike patohda. Peike patohda. Oh sawahn India me dakehla pahr wet koledi nan peh iei Mary Amson, Nahkedil en Kinaka. Kitail lopwolopwki ma Stephen Espo, uhdahn kitail pil aiki wokon. Me keriau nan pahr wet iei Lampein en Nukuchek. Lampein en Nukuchek. Ei. oh komw kesikesihkerte mahs nan. Kitail pahn doulahng nan seuton, oh me pil keieu iei Lambei Nini Pwutak. Me keriau nan seuton iei Isowa. Kitail lopwolopwki mahs Isowa. Ni atail pil wie lopwolopwte, e pil kesiluh, eri kitail pil lopwolopw. Lepin Pwutak. Lep, komw sawas mahs. Kitail pahn ketilahng nan sewala, oh me pil keieu paruwet, iei pil mwahnakapwohte, Isowa. Kitail lopwolopwki mahs keieu sewala. Ni atail pil wie lopwolopwte, e pil keriau, kitail pil ehu ma lopwolopwte. Oh me koledi nempe siluh paruwet iei Danny Brown. Kitail lopwolopwki mahs Danny Brown. Pahn pekihda pahn rehn lih me e kapwat pohkiri nen, komw sawas ma pwe saik lih kihda kisakis, komw tapiada. Kitail pahn ketilahng nan Meniak de Memiak. Oh me koledi nempe ehu iei Mary Amson de Nahkedin Nakau. Kitail lopwolopwki mahs Nahkedin Nakau. Dahn ohlapa, tutuwelo. Oh me keriau iei Liemeni Malowe, weliepe. Oh me kesiluh, First Lady Anseline Penias. Lopwolopwki mahs Nahmwei. Pwe I kamwakahng ale Meniak. Weri, e pahn. Na, I men luke ie ma Lambei Ninowa, ia Lambei Ninowa en sawas mahs powet. Kitail pahn ketilahng nan Okra. Oh soumwet tehmen me mwadangki wahn tuhkehte iasai wet paruwet oh kisakis keieu pahn patohlahng Mwariki de Ernest Santos. Pwehki me tehmen me kamwadangki, kitail pahn doudiong pihs, oh pil kisakis pahn patohlahng pil ohlohte, Mwariki, kitail pil lopwolopwki. Oh pil kitail pil ohlohte me mwadangki, kitail lopwolopwki. Kitail pahn ketilahng nan Domahdo, oh keieu kisakis pahn patohlahng Lidihkan. Lih akan mwein anahne padukidi pihs, kitail, Domahdo, Okra, kehlail pwe en dir me iang mwadang. Ei. Kitail pahn ketilahng nan Pweinaper, Pweinaper me denden oh me keieu iei Souweni Sounahno. Me denden. Me denden. Oh me keriau iei Nahkedin en Kinakau. Lien Kana me denden oh me tekatek. Pweinaper. Io, oienda. Kalahngan, kalahngan Nampein. Ansou kiset I men lukehiong chairman en committee doh. Iei Nahnawahn Reren. Pwe komwi salo, kitail peneinei, kitail pahn mwein. Komwi kak mwein. De ieu apwaliadahte ma. Oh ansou wet I pahn ketlahng nan prize oh siain pwihk. Oh pwe sansal ong pwihk, keieu 200, keriau 150, kesiluh 100. Oh keieun variety en pwihk de soangen pwihk me kamwadong me mie me iei Usolmat de pwihk ohl. Eri pwehn kak sansalehng pokon wet me dou wiawi nan lipdi keieu pwehn rapahkihda pwihk me keieu Usolkalaimwun oh kasele. Pwe ansou me kupwur pahn doko wihk keieu, ansou me sakang kak mwahngih ihs me keieu kolokol me Usolkalaimwun oh kasele. Eri keieu kisakis pahn patohlahng Arwelsin Amson. Ahmadong Kinakau. Kitail lokolok. Mwahnakapw me lokolok Usolkalaimwun oh kasele. Oh keriau Usol, wei, me keriau nan Usol, patohlahng Weliepe Sosper Penias. Oh kesiluh nan Usol pahn patohlahng Nahmadau de Mwohper Penias. Kitail lokolok kumwail. Okay, okay. Oh pwon keieu pahn patohlahng Pweipei Malowe. Ahpw pwehki ansou keriau pil pahn patohlahng Peinakapwohte. Kesiluh pahn patohlahng Larson. Kitail lokolok kumwail. Kisakis pwukat. Oh Lekelek, kitail pahn ketlahng nan Lekelek. Oh me keieu nan pahr wet, oh Lekelek, iei Soulikin Malowe. Keriau pahn patohlahng ei tungoal pwoud. Oh kesiluh pahn patohlahng Kanikihn Malowe. Kitail lokolok kumwail. Kitail pahn kommoal ansou kiset oh ketlahng nan kemweit, pwe mie kisakis pahn patohda oh eden kisakis wet iei kisakis en koaloalamwahu. Kumwail kan me mwasingkihla amwail luhs, pil mie kisakis pahn patohda. Kalahngan kupwuramwail. Ong kumwail soumwet kan me iang kamwakamwadong pahr wet, likien ma kumwail me wiewia, ma kumwail me netikihla, kumwail kak netikihla. Kamehlele me mie wasahn pwain kak patopato met. Oh I kamehlele me miehte me pil men kisakis kin ie sohte pwihpwih. Kalahngan. Soumwahu Melie. Oh, kitail ie ma, kamamau, na. Ia, I pahn pekihda kitail en doula, pwehki kuloak et samwalahr. Pahr wet, I men patohwan wiliandi organizing committee oh pohnese soumwahu me keieu mwadangki soangsoangen wasa tohto. Eri sang nan record dahme kasalehda me pahr wet, kisakis wet pahn patohlahng Sewelin Sounahla. Kitail lopwolopwki Sewelin Sounahla. Oh iet pihkakset me wia pwurpwuhr. Kalahngan. Oh kisakis tohrohr mehlel me pahn patohdahng irail kan me iang kamwadong ahpw pweida, ahpw ihte sohte ia mih nan nempe ehu, riau oh siluh. Keieun kisakis, Nkolenamwahu pahn patohlahng Lepenohr. Kitail lopwolopwki mahsen. Keriaun kisakis pahn patohlahng Nahnpwei, Tansilin Pelias. Ihmwe, weikekla ni nahsi io, sohte pei. A Lepenohr pwe Taiwan. Ehu kisakis en kaping pahn patohlahng Sounpwong Naloko. Mwadangki Akadahn, ahpw nempe pahieu, kitail lopwolopwki mahk. Ehu kisakis en kaping pil pahn patohlahng Luwel. Ehu kamwadangki Tinruk, ahpw sohte pei mwahu. Kitail lopwolopwki mahs. Tinruk oh kepinen Luwel. Ehu kisakis en kaping pahn patohlahng Ronald Malowe, ihmwe pil iang Ruk. Kalahngan. Pil ehu kisakis en kaping oh kapwaiada pahn pil patohlahng Roni. Tinruk pahn patohlahng Sowa. Tinruk, ehu kisakis pahn patohlahng Ketimedoun Lipwutek, Tinruk oh Taiwan. Ehu kisakis pahn patohlahng Edi Ruk. Edi, Tinruk. Oh pil ehu kisakis en kaping pahn patohlahng Kalinkin Malowe, Tinruk. Oh me keieu champion nan kisakis en koaloalamwahu, iei Danny Brown. E patohwan mwadangki kehpin ieu, kehpin delohngwai, kehpin nahmwo, Enimpei, Menile, ahpw kerenieng paiamwahu wiahda tala 45. Oh pil ehu kisakis en kaping pahn patohlahng Kalinkin Malowe, mwadangki kehpin nahmwo, Weitahta oh Tomwara, ahpw kerenieng paiamwahu. Oh pil ehu kisakis en poakehla pahn patohlahng ei tungoal pahpa, Nahmpeimpeila, Pasapwehk. Kisakis en kaping pahn doke soumwet me alehdi pihkakisou, oh kehpin pasahn pwehk, Peniuk, Tomwara oh Sandelina. Patpato limwetala 40. Maing ko, luhs kei me. Oh kisakis en kaping me patohlahng Nahmadau Mwohper, kehpin Peniuk. Oh ehu kisakis en kaping me pahn patohlahng Larson, kehpin Namwowei Tata. Ehu kisakis en kaping pahn patohlahng Soumedowen Owa, kehpin Dolen Wai, kehpin Lopwolopwul. Maing ko, kisakis wet komidi kaunopada pwehn wiahki sapwellimatail kaping ong pwihn en koul. Oh wehwehki mihmi uwen tala 200, tala 200. Rahn rau.